Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú hotá hoitó mone hoór Arkanor bútore. Aziya tarík óilde 15 tarík, 12 mac, 2024. Tóile 24 ó furai zargói. 2016 óite dóri 24 foijjonto Allaye zeddúr niki hoó baiye, fúna baiye, fúni, hoó baiye, hoiyí baiye. E foijjonto Allaye onorar fúañti raikké, aijjó foijjonto así. Muhammod zindigit zetodin niki háyat asé, etodin foijjonto tákiyum. Aziya hotá hoiyum de, añí báiyaindóre, añárar fura koumoré ekkán hotá hoiyum de, yiántun zibá niki Feramfuror mosúitta asé, ítar duiyán ekkán voice clip fúnni, fúniyóre kúci laiggé. Feramfuror mosúittaye kessú hotábattára hoiyé dé eçé, bicí fúaidda hotá hoiyé fúnni. Te aziya añár torfóttun ódode fura koume yó fúni fare fán. Ar Feramfuror mosúittaye yó fúni fare fán. Feramfuror manúic beggún no, úde ekzonoré hoiyúm de añí. Feramfuror ar Feramfuror mazé ar zedún niki báiyain bóinain asé, iín beggún añár holizar tukura, añár báiyain ódode. Yar bade zaiyóre añí ziín niki mosúittar hándan asé, iín beggúnoré hoiyúm de. Mosúittar óite dóri, mosúittar hándan diyar. Kiyá mosúittaré hoiyúm de honnán hoilé, ítar yó honó bura bála hoiyúm de no. Arkanor mazé íte uggúa, íte eçé social media mazé bakkaré de, hóde Arkanor mazé tabbé banaiyé de no, añáráre tabbé no dhaikkó. Añára bomuji, bomuji, añára maincór bisar goróiya. Añára bisar goróiya, añára tabbé no, tabbé no hoiyó, gom no. Tabbé uitaráre hoó, lagai diyóre, italla óddok, italla óddok. Íinoré hóde tabbé, añáráre tabbé hóde no, añáráre dhoóñr manúic, añáráre baccá hóde, raza hóde, en hoór. Toi arekkán hoódde íte fura Arkan añárar átot óigiyoi, maáni mosúitta tarar átot óigiyoi, Mogor átot óigiyoi. ARSA hoódde ínottún 12 zon manúic doccúa hátiyar, ítara ki gorí faribó? Lak lak zet pilin loiyóre, lak lak hátiyar loiyóre, Arkanoré eri di zagói hoijjé, añárar ude dóñke, en hoór. Tóile mosúitta tarar dóñke Arkan eriyóre zagói hoijjé, en hoór. Toi yíanottú báiyain, aziya lóti mosúitta taráre tabbé no hoiyó, ítarar baccá Yakuti en hoiyó. Baccá Yakuti. Ítararé Arkanor mazé baccá banaiyé dé bóle, baccá. Mosúitta taráre, mosúitta tarar nam ziín niki asé, ítararé baccá banaiyé dé bóle Arkanot. Tóile Arkanor mazé baccá banailé ítararé tabbé hoó zane no, hoó no za. Aziya lóti ítararé honó báiyainde tabbé bóli hoiyóre no dhakiyúm. Ítararé baccá Yakuti Mosúd en hoibá. Baccá Yakuti Mosúd en hoibá, yar baade zaiyóre ítara matibó, tuáñrar lói hotábattára hoibó. Toi íte baár decót asé dé íinoré kiyóre no siné. Ziín niki tar nan taré sói goríyoré roiyé dé hodún asé, ítara, ítararé siné dé. Hotá buijjó né? Hái cúkuriya, yían lamba zaibói. Añí yar baade zaiyóre kessú Arkanor bútoror hotá hoiyúm, ar mosúitta taráre kessú uciyari diyúm, Allah zodi diya faile. Feramfuror mosúitta tui ekkán, tui hodin ziín niki abas neelaiyós, abas íin ó ódode zoma táibo. Honnán honnán, ziyán niki Aikkafor mazé zaiyóre tui uggúa Aikkafor maiyafuain zodi jonnotot gilé Mondu Busidongor kuñur uddá jonnotot zaibo buli hoóli, mane, toré eçe Aikkafor maincé fool kuñir tuwa fán tuwail de mari félibolla, e óite Aikkafor zobinor mazé zai no faródde monot asé né? Endilla rekód iín aijjó foijjonto asé, ar e rekód iín ó, baccá rekód iín ó, tolla iín ódode koumottú zoma táibo. Yián mone rakís. Hotá buzí faijjós né? Tui Mogor gán eddur giya buli tháijjós, Mogor fúañti zak zoodde, Mogor fúañti gún zoodde, Mogor fúañti hoódde, loódde, tui yíanor mazé bicí dhoóñr munaseb buli mone mainnós. Ekkán hotá mone rakíbi, Mog adde Bormáye miliyóre yián ekkán fítana fozzar, baáttunare bagire Ruáingga lagai diyé de. Hotá buzí faijjó né? Ruáinggare bagi lagai diyé de, yíanor mazé Ruáingga, fura Ruáingga. Lombor 1 or mazé, ek lombor or mazé kúci. Kiyólla? Bormar hókumote, Bormar hókumot loiyóre larái goitté añárattú deri zaito. Ruáingga koumottú larái goitté Bormar hókumot loi, íte hókumot de tolla deri zaito. Tóile ehón añára eén ekkán kúcit foijjí de, tare nare bondúre, dán haizar goi undure, Arkanor zobinor mazé noiya gorí bagi loiyóre larái gorí faijjum de yíanor mazé añára Ruáingga koum beca beci kúci. Bagi hótom goitté Arkanor zobinottún deri no zaibo, mosúitta, yían hotá ekkán mone rakí dibi. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze Allaye añáráre niki banaiyé, ze Allaye añáráre iman toiyar gorí diyé, e iman loiyóre hoóidde, Arkanor zobinor mazé Mog hodin fura di háibolla dó tuwai no faibi. Ettomá tui hoçé zaibi, tor Mog hoçé zaibo, yiánor hísab fore zaiyóre buzí faribi. Hotá buzí faijjó né? Toi imandaror hátor mazé beiman honódin tiki no fare, tiyai no fare. Yián hotá yián mone rakís. Kiyá tottú iman nái de tolla, tui beimanor hotá beimane hoiyódde. Tui beiman manúic de tolla, tottú imanor komzur ói giyé de tolla. Hotá buzí faijjó né? Toi yián Allah bóli hoóidde, ó Ruáingga koum, Arkan ebbare sáf gorí Mogore di félaiye. Ebar kúci ó, ebar kúci ó. Arkanor zobinor mazé yá ki óibo de, yá sai fariba diya. Kiyá? Uite honó hókumot no. Mog honó hókumot no. Mog ódde bagi. Mog ódde sur. Mogore endilla goríyore Ruáingga koume maribó. Moge nizore nize rasta tuwai no faibo dáibolla, rasta tuwai no faibo aríbolla. Mog, e Mog, tuáñra Arkanor zobinor mazé hókumot gorí faribá hoódde, yián duror hotá. Tuáñrar báfa sinta yián félai do, kiliyar gorí. Ruáingga koum aijjó zinta, Ruáingga koum aijjó hótom gorí no faro. Ruáingga koum aijjó foijjonto zinta. Ruáingga koumore tuáñra zodi hótom gorí feli faittá bóli, tuáñra Arkanor mazé Mogor hókumot gorí faittá de. Táijjo néki? Mogor hókumot goríyore Arkanor zobinor mazé Mogor hókumot salai faribá, eén táijjo néki? Honódino yián báfona dure. Ó Ruáingga koum, ziíne néki Arkanor azadire soór, Mog Bormar loi sáar no diba, Mog loi sáar no diba. Mogor fiçe hondilla gorí uñtar de yián, Moge hondilla fiça háibo de yián, ehón ena buzí faribá de. Óile e Ruáingga koumottún Mogore maille Bormaye dhaler gái, Bormare maille Moge dhaler gái. Kiyá tará mohor fat fata. Hotá buzí faijjó né? Yíanolla bóli Ruáingga koume tarár matá má hát bulai bulai, Ruáingga koumor mujahede tarár koumor e Mok ókkolor, Borma ókkolor matá má hát bulai bulai ki gorí félaiye? Ruáingga koumottú ziyán niki lage, yían monzile moksód foóñsi félaiye. Ehón ena ek dhái óllore maille Ruáingga koum nirafot ói zaiboi de. E Mok koumore maille ar Borma koum honó aái no farer. Eçe añáráre maribólla. Kiyá? Ítara dec eri di giyói de tálla. Ehón e Mok koum ínore Arkanor zobinottún añzaite asan torika, asan torika. Ó beháiya ókkol, mossúitta tará nan beháiya koum ziín niki asó, iíne tali no baijjé, no añcíyo. Tuáñrar háyat fúrai giyói, ze ze decót tákiba táko. Arkanor mazé Moge loiyé, Moge hókumot gorér en hoódde. Tuáñrar háyat fúrai giyói de. Tuáñraró fiçe uñtadde, fiça háibar thaim aiccé de. Hotá buzí faijjó né? Begairot koum ókkol, Yuhúdi Nosára loiyóre fundoli dholi, Yuhúdi Nosára loiyóre ga giyai giyai zindigi goríbolla soódde. Honó hálotot e Arkanor zobinottú Mok ebarot añzibó de. Ebaror mazé Ruáingga koume añzaibó de. Mok koumoré añára Mogor fúañti, Mogor gulami, Bormar gulami añára goríbolla no saidde tolla añára entezar goijjílam de. E yíanolla. Honnánolla, honó eddhái ói zogói, honó eddhái Arkanor zobinor mazé tíai zogói. Añára dui dhái óllore goríbolla añárattú mon nái de tolla bóli honó eddháiyoré goijjí de. Hotá buzí faijjó né? Ziín niki begairot, beháiya, doiyos, Ruáingga koumor bútore asó, tuáñraré hoiyí de hotá iín. Ziín niki imandar, nizor hókolla larái goríbolla, nizor hókolla tíai roiyé, iínoré hoiyí de no. E óite cé foijjonto Arkanor zobinor mazé larái solat táibo, gorát tákibo, Arkanor zobinor mazé ziín niki hókkani robbani Ruáingga maye biyaiye de asé, iín. Ziín niki doiyos idiyet asó, iín honó hálotot ar tuáñrattú mumikká zaiyó no foribó, fissá aá no foribó. Ziyót asó, yót tíai táko. Ze abasot asó, e abasot tíai táko. Tuáñrar abas fíraiteyó no for, tuáñrar abas homaiteyó no for. Age óite zendilla niki abas di aiccó, endilla abas diyat táiba. Ar noóile tuáñralla bóli añára Ruáingga koumottú dil gámi zaiboi. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrare first warning didde. Doiyos ókkolore. Acá gorí de añár Ruáingga koume beggúne buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Etukkón video saiyó de yíanolla beggúnor hañsé cúkuriya. Aró mottú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.